Ó tuáñra fúañti eriya bála manúic óiye mosjid gole. Hín beggún NVC dóijje, zedún NVC dóijje, hín honótte Rohingya ói no faribó. Clear message. Hétolla tará tuáñrare odode NVC dóribolla tará kucíc goríbo, tarár foñsa banaibólla. Clear message yián. Zeddúr NVC dóijje, añí NVC hoóde ki beca beci buzai tuáñrare. Netot asé. NVC dóijje de ítara Rohingya kiyamotor din ói no faribó. Rohingyare ze government loi zaibo loi zouk goi, Arkanot, caye NUG loi zouk, caye military junta loi zouk, caye AA loi zouk, ze loi zaibo loi zouk goi, NVC dóijjile Bangali táibo. NVC dóijjile ítara Rohingya no óibo. Añí tuáñrare clear message didde. Hétolla e NVC dóijje de ín loi, tuáñrattú ehón alot táa foribó. Kiyólla, tará óile noóile Bangali ói giyé de hétolla. NVC dóijje de íte óile noóile Bangali ói giyé, taré ehón hoddin toiya, toiya gorédde, Rangoon zaito der, Hójot zaito der, Australia zaito der, kanun báingos buli zedin hoó, hédin tar kule pain saimó dohól gorí felaiyaré tar ze hotá asé ín daiya foribó. Hén, añí beca beci tuáñrare hoiyí, noó buli honó uggúa lawyer añáre hoitó hoó. Uppe ará naingan zetará óiye, tará agá gorí ar agó hoiyí, baforó falok fua, gór ibá gunda cánda, baade baf moille gunda cánda miras faibo de, falok fua Saudi Arab, Australia hamai baforé, belding bani hettu miras faibo de falok fua de. Yó NVC hoóde yián héndilla. Zedún NVC de tará belding banibo, gór banibo, bidece hamaibo, zaito dibo yó. Montor, uppe kanun no mane montor, onekkán kanun, tattú mone hoóde tun koibo, mati dhaktor ki Rohingya zana buijje na, no gore, Mogor fuainde dhakati gorí mari félaiye de. Híyan Moge zani bade Rohingyar fíçot tuli diye de. Yó héndilla hé Mog ín iya, hí hoi no fare de, héndilla creation gorí no fare niki? Héndilla bana gorí no fare? Tará NVC dóijje de ítarar guarantee nai. Toi tuáñrar ói tará birai NVC tará bái bosaiyo, please. Mane, hétolla ek nombor ar hotá óilde tuáñrar fuain zin futfator mazé balu loi kéla kéla zindigi borbad der, fuaindor zindigi bano goi, añí zodi fuain fuçot no dekiba. Fuaindor torbiyot de hukumottú baijja tuli diba, musolman torika asé, uzu gusol gorain, nomaz no fori Kuran fori goillé bade iyanttú fonnar do goi nize bazi, biyajja fonnar no do. Óre bara din biyajja fonnar. Gom zagar mazé gom fonnar diba. Mane, biyajja zagattú biyajja, eçé bazibo. WS dóri goijjé dé, hítar fua moloi, hé moloire fonná no diba. Hedayet no faibo. Zoutuk biya goijjé dé hé moloir fisé, fonná foitto no diba. Mane, tabbe goijjé dé hé hítar fua, fisé nomaz foitto giya, fua fonná no diba. Kiyólla hín asór fara hoiyóm dé. Keén dé? Ettú asór fara. Hétolla cáire hoói diyé bái, moijja duanot no boic, añárar bac uçíbo. Ó bái, etor duanot boic, etor no kinilé kucbó uçíbo. Héen hoiyé dé toré, tuáñre tam gorí diyé dé. Tuáñrar fuain nekkar banaitó soónde óile, mochúr óiban duniyar mazé elómdar banaitó mone hoódde óile, aijja óite añí futfáte tar fuain no dekíba, fuain de torbiyot dógoi, gom zagat fonná dógoi, héttu fonná gorí fuain boro háfes óibo, boro muháddes óibo, boro injiniyar óibo, boro bol kéla pleyar óibo, ukil óibo, daktor óibo, bodda bodda zagar ham goríbo. Hé fuain ine decór hókumot goríbo, rajniti goríbo. Yá tuáñra raza goríbo de fuain, futbol mane borbad de. Ar in gari mari, mari féler. Ar 24 zon galali fúner. Cúnali laif dóni fuaindor. Yá 10-15 bosór zindigi yián, yiánottú na cúnali. Óte Allah dile háfes goijjó. Tin nombor abar kúmate háfes bana bólai. Tó tuáñr endilla no né, endilla no né ki? Tuáñr endilla no né ki? Tuáñr endilla no né ki? Te íbar inka bana goijjé. Hoó na? Nai mela ba tare íbar te át sairgán, suk sairgán. Kiyólla baijjé dé? Torbiyot diyaré banai dé baijjé dé. Tuáñró bano. Tuáñró elomdar bano. Furari giyé táikko. Fuainke Zibá sóiya furari kosora bosora, kosora de. Kiyólla? Fuain dekíle hotá hotá laf foribó. Tuáñra torbiyot de bata loi aijjó de añí futbol mane no dekí, ek nombor. Dui nombor, illegal practice. Híyan Allaró mana, kanunoró mana, Bangladecó no sa. Hétolla elóm no táile añára dóngco ói zaibói. Hók loi Arkanor zebálla ham gorér, hítare fúrai fela foribó. Tui sagai, añáre hodún húmki diye sagai. Homota 500ta rekod táibo, añáre galali gorér de. Añáre marin dóri haçin hoór de. Añí guzorir de Arkanor Rohingyalla safe zone ówa foribó, duniyaittú añáre diya foribó. Híyanor mazé hodúne galali gorér hoi faro, hoi faro né? Ar honikka hone añáre safe zone maigge né? No mage. No mage. Toi kobidul de no dito no hoi. Añí yó háibar zimma tuáñr. Onto añí háibolla cánti ói táibolla kiyá añáre safe zone diya no foribó né? Toi híyanor mazé duniyaiye nam dóri ar clear gorér. Añáre bicór president Doctor Juwari endilla hoiye. Saádde, safe zone sára híkka zone goi. Hone saádde, zin dase, mani, hók loi zaibolla no sa. Hone, hí har hotá Min Aung Hlaing order di raikké. Min Aung Hlaing loi ei loi uggúa fottí din hoiye, uggúa ne no sa na. Cinare Bangladecor Jamaat Islami proposal diye, Arkan Rohingya kan alok zaga ówa foribó. Min Aung Hlaing ene goddari gorí mati uiththé. Ei, hóde Arkan azad loi de dec. Ar izzot loss goró. Tor fuain sángori mariya Bangali ter fiçot tuli, yián azad óiye de no niki? Háiya corom sára. Hé tóile buzá zadde, Arkan de tattú giyó hoór. Toi yá Arkanor mazé zaga goittó hoiyé de óile Cinare, Mogor uore goittó hoiyé de ri. Tui Min Aung Hlaing ttú bak dór. Hé tóile teli teli uggúa de, ói né? Kiyólla duniyaiye tui no hoila de? Tattú decán giyói buli hon, sáli fura giyói. Te aró añár loi gom ói, tar fáñcittú basibálla añár loi mila goittó de. Ar así basota, mesalir ekkán hoi diya. Yá ki hoódde hé, Jamaat Islam. Ki hoiyódde Cinare? Honotte no maniyum. Arkanot Allah zaga, taralla Cine gór bañdí ar fottí ani honde Bangali. Toi Bangali loi zas Kutufalong bazarottí, Teknafottí. Laden loi zai no faros. Ki Allah bole, ki loi zaibo de bole de? Bangali. Bangali hoçé? Cine gór bañdí bole, lapu gom bañdí bole, oruwa. Ere aró bañdí dibo bole Cine gór. Assalamu alaikum. Kene? Ar ko mumkin, mumkin no na. Í ke, funti gom la ne? Gal loute nai. Toi etolla, yar age 20 bar añáttu refugee ówa óiye. Kiyólla añí bole no farir de. Hétolla duniyare hoiyí de, añálla ekkán safe zone gor, añáttu uggúa self defense or team tul. Añí guzoijjí de. Yáte Mogottú tuldé óiye, UN ade Amerikaye. Cíyangottú tuldé óiye. Rohingyattu de no hos. Tóile añí zaile, añáre safe zone no dile, añáre fottí maron niki de. Duniyaittú añáráre hámaká self defense or force uggúa banai diya foribó ki no foribó? Zone duniyare request goríyo. Añára óde insán. Añára azar de no, ita raikké de cúkuriya. Bangladece raikké de házar házar cúkuriya. Ehsán no táki maráre. Añára duniyaittú food or dorkar no gorir. Hono humanitarian assistance or dorkar no gorir. Duniyar hono modot no lager. Just añára óde insán. Añára mari dura diya no bisar no, Arkanor mazé añárálla ki goró? Bade Rohingyattu self defense or team uggúa tulo. Kiyólla, héçe añárar mari asé. Hítarar loi mukabela goríbolla. Duniyar añára yián request goijjum. Kiyólla añár bole zeddur fari eddur. Añí no fari eddur hoi faijjum né? Toi etolla Min Aung Hlaing or hotár bare no zade beca beci manúic ól Bormat asé. Zine eçe añáráre gúnzai don de goru sóbi ei buli hoi hoi. Haindá báñgiyare boijje buli hoi hoi. Gorot bera bodolle hoi hoi. Meherbani gorí. Eçe to beci basá foribó. Mane, hotá eén to clear basá foribó. Torá beci nosiyot gorí. Añára safe zone adde self defense team no tákde óile añára Bormar zoni nái. Mane, yá faribó molla na? Hé. Abe hone. Eka sai. Toi ítara añárar de kuwam Bangali hoó. 1975 ot Bormaye Tará uán bebar bair goijjé. Óde Bangladecór Mog ókkol Bormát goillé gái de, tala to háti loiti dó muckil ói giyé goi. Hodunot koi de? 1975-ot. Party kounsí bainné de hodunot? 1974-ot. Abe gonayo. 19 toi giyar mazé 54-ot. 52-or mazé unu government óilo. Unu government óil. Añáráre tará Ruáingga gua Tairon za buli unu hoiye, Onji hoiye, Suming hoiye, Regonge hoiye. Bolke Ruáingga Tairon za no dóile añára dua no hoiye. Mane, toi president óile cúrut óile so cúi tai híte hoiye. Ruáingga hoiye Tairon za, tará Tairon za añára. Hé tóile Mog aduya funda duk abas Mogole hoódde, hítarar accú sifualla hoiye de. Tiya, sai cúe sai tu kiyór accú sifua, tare fura Bormaye interim government or chief advisor Doctor Yunus Hussain grassroot olla buli zimma diye, héndilla Bormaye, fura Borma Ruáingga odi Mog beggúne mili tare president banai. Óine, héte tattú tar faida la hoó foribo no hono? Abe hono ayo, hóde unu yó tar faida la hoiye de. Tóile unu loi, tóile mukabela party accíl ba hoçé gil, unu ye Ruáingga Tairon za hoódde ottót, Onji, Sumi, Regong, hítara Ruáingga hoódde Tairon za. Arkanor fosín dhakottu táke de, ar no Pakistanor dháke, héen hoiye de ottót. Tuáñrar opposite party, accíle party hoçé gil, tuáñra moijjar gal hoçé gil. Kiya kiya no hoó tuáñra. Hítara decítta no buli. Keén hoó foitto na? Foitto. Toi tui e decítta de bidecítta forok goijjós de 54-or mazé tin kisimor card goijjós. FRC, UCC, NRC. Hóde NRC dóribi de Borma asóle kó. Ruáingga baade NRC oinno koum fisittu aiyé de, foila cúru faibo Ruáingga. Toi e tóile te bidecítta ibá durai de 1962-or mazé. Cina, Indian, Bangladeci beggún durai di félaiye. Hodunot? 1962-ot durai diye de. Mane, tóile 1962 baade te tolerance conspiracy gorí are. Agottú te military át rakí kanun. Rakí 74-or mazé tolerance giya socialist government bainde. Toi socialist government bainde de re, Ruáinggar fuain kella loiyós, Ruáingga decítta no dóile, ar Newonge Ruáingga decítta no, hé no hoó ki ehón? Newonge de mane basi félaiye. E decítta de, bidecítta de basi félaiye. Óine, e decítta de, bidecítta de basi félaiye Newonge. Hé no to Ruáingga bidecítta óito buli, tar parliament or mazé Ruáingga fuain loito na? Ya loiye kiya? Baade ani, 1974-or mazé tolerance council diyare, beggún Ruáingga fuain tolerance council mazé accíl. Ya, to, party council mazé. Óine, party council accíl. Tóile Newonge 75-or mazé Bangladecóttu Mog goille de. Are háli no farir, héen hoi giyé elan diye. Baade tuno, tuáñra hoitó rastrór mazé Moge bola zuri gorí. Óine? Toi Nagama inquiry Ruáingga tuli di. Óine? Ruáinggare Bormattú Bangladec sáraila. Sárai era zettór Ziaur Rahmane sibi dóijje. Hóde no, Ruáingga loi zaiyum, Ruáingga hoi kiyá loi gili? Ibá Ruáingga no né ki? E Ruáingga hoi loi gile hoitó rastrór refugee ibá, hoitó normal beggún loi gile Ruáingga hoile rikile ibá Newong no né ki? Aijja hé duka bazar hoçé gil. Hé? Aijja duka baz ítara hoçé giyé, moijja sukiya hoçé gil. Borma ólor munafek ólor suk hoçé gil, kuor ólor suk hoçé gil. Kiyá Ruáingga kiyá hoóli? Hóde Ruáingga မရှိဘူး, ဘယ်မှာလည်း မရှိဘူး။ Ruáingga မရှိတာ မှန်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့ ခင်ဗျားတို့ သမ္မတတွေ ပါးစပ်တွေက ထွက်တာလဲ ရိုဟင်ဂျာဆိုတာ။ ဟမ်။ သူမင်းပါးစပ်ကလည်း ထွက်တယ်။ 2010 ခုမှာ။ ဟမ်။ ကနေ့ 2024 မှာ လာပြီးတော့ ကိုယ့်ဘင်္ဂလီလို့။ ပြောတာ သူမင်းနိုင်ငံ. Toi, tora razar galottú kiyólla hoiyé Rohingya buli? Hé? Hé thaim tará hoór ki? Hé? Hoçé gil tará? Aró sai. Tará hoódde, 1823-or agottún ziín Bormát accíl, híin age dóti accíl de thair onsa. Saiyó, hé tóile 1433-or mazé Sandi Khan mosjid baindíle, mosjidor mazé nomás ki Moge foijjé de né? Musolman. Ki Musolman ókkole foijjé de? Musolman. Aró só Fransé bucáne né. Toggan goittó aiccé de, sansar goijjé de ottór. Ruáingga 30,000 bái dibe ki? Ruáingga. Íba hodún? 1799. Ite hoiyé de 1823. Hoçé 1799. One 120 bosór, 23 bosór, 24 bosór befozon asé. Befozon asé. Tar hoddé ar agottú. Toi bucáne de Fransor no né? Te tinbar goijjé de Toggan. Híin no zogói. Toi Moge de hókumot goijjé, tor foicá gín hoçé, tor thiañ hoçé, tor felek hoçé. E Ruáinggar felek asé, Ruáinggar foicá kol malikká asé, sairgúa sábar nam diya. Fura duniyare Indiyattú hókumot Mog gulam faiya. Mog gulam faiya de Musolman. Hóde Ruáingga မရှိ၊ ဘယ်သမိုင်းမှာလည်း မရှိ၊ ရခိုင်လည်း မရှိ၊ ဘယ်သမိုင်းမှာ ရှိလို့လဲ။ အဲကောင်တွေက ရခိုင်တွေ မဟုတ်ဘူး။ မဟုတ်လည်း မဟုတ်ဘူး။ အမှန်မှာ သူတို့ ရခိုင်တွေပဲ။ မဟုတ်ဆိုတာ ရိုဟင်ဂျာတွေက သူတို့ ကဲပြီးတော့ ခေါ်တာ။ အဲ့ဒါ သူတို့က နောက်ပိတ်သွားလို့ ပြီး မရှိဘူး။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော် ရိုဟင်ဂျာတွေက သူတို့ကို ကဲပြီးတော့ ပြောတာ။ ဟဲ့ မဟုတ်ကြ၊ မင်း ပြင်ဆင်လိုက်။ ရခိုင်ဆိုတာ ပြင်ဆင်လိုက်။ သူက လာပြီးတော့ ပြောတယ်၊ ငါ ပြင်ဆင်ပြီးပြီ။ ငါ ရခိုင်။ အာ ဖာနီတို့ကြည့်။ အာ ရိုဟင်ဂျာက ကိုယ်တာ နာမည် ရကော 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 ရ အီ ဖုန် နို ဒု ဇာ တ တာ ရ ဖုန် ဒု ရ ဂို ဖုန် ဒု ရ နာ ရိုဟင်ဂျာ ခ တာ ဂို ရခိုင်။ ဟီတာ ကီ အာ ဖုန် ဒု ရ ချီ ရခိုင်။ আমি ရခိုင်။ ရခိုင် ওই যে তিন, মগ ওই যে আর তেসরা ওই যে তিন। তারা আসলে আমার রাক্ষস। Lurai, savage, wild animal, not a human. Itara sói insán no. Tara ódde wild. Mane murilla sontarasi kó. Há? Kiyólla añgor ódde? Hétolla tara zeddúkkun activity gorí aiyé, kule gorédde Ruáingga kene Arkanottú hótom gorí felaibó. Mane, yá Ruáinggar Arkan kisin zulum gorér só. Gorér na? Taine oron gorér de, zulum gorér na? Marer, dórer, haçer, guli marer, utarer, giya giyós, hoçé giya giyós, seçé giya giyós. Mane, toi hétolla añárattún weakness zettót óiye, añára tará bol loiyó no farir, hol loiyó no farir. Ejazatolla añárattún international community uzu ar duniya tani boita foribó. Ó duniya, añárare rescue goró, añárar janan basó, añárare protection do. Ar to hare hoó foribó? Duniyare. Ar kere niya zodi duniyaye añárare rescue no gorédde óile, protection no dedde óile, mane añárattú keén gora foribó? Añárattú self determination uggwá loi, ze zikka fare ikka zai, mori fura zaiyum boi de. Ar to ene boi. Ar goríbolla añáttu ki nai? Hono torika nai. Añáttu jaz ekkán asé de. Kiyólla, añára hodún duniyat Allah banaiyé, insán duniyat zaiccí, bole no farir buli añára héndilla zulum gorér. Óne? Toi duniyai añára sáñt no dedde óile, toi añárattú duniyat táif ki faida asé? Añárattú koum uggwá duniyat duk kiyólla táa foribó? Há? Toi fura zaiyum boi de.